Halo guys, demi mendukung channel kami, jangan lupa like dan subscribe ya. Selamat menonton. 27, 28, 29. Aduh. Apa Pak RT, udah ya. Capek banget, Pak RT. Apa-apaan lu? Belum aja gua gocap, mulutnya cempek. Tapi kan saya udah capek, Pak RT. Ini ulah lu juga, Juki. Yaudah, istirahat dulu dah. Kagak, gua gak ngerti. Pokoknya terusin sampai cepet. Lu mau kepecat sama musab. Kan yang nyiram si Aceng juga. Bukan Juki doang. Ya tapi kan semua ulah lu. Kalau bukan lu siapa emang? Sama mula-mulain. Yang lain dah hukumannya dah. Yang lain gimana sih maksud lu? Bikin nasi goreng deh buat Pak RT. Saya bikinin yang enak. Nasi goreng itu malah lain urusannya. Lanjutin dulu pusat lu. Sampai cepet pokoknya. Udah siap, Pak RT. Males sih lu. Bukannya nyontoin yang bener ke warga. Gua lu siramin begitu. Padahal si Aceng juga nyiram tuh si Aceng. Gue jalan. Jinggo. Mudah-mudahan aja si Juki kagak jadi pecat sama RT. Gara-gara dia nyiram air comberan. Ya, dia sendiri bikin perkara sama Pak RT. Biar dia tahu rasa si Juki. Nah, emang lu mau gantinya? Jadi gantinya kalau dipecat sama RT? Oh, enggak gua. Lah kalau dia dipecat, siapa yang mau jaga kampung kita ini? Oh iya, Ceng. Ngomong-ngomong, di tetangga sebelah udah banyak yang kehilangan barangnya, Ceng ya. Nah, tuh dia. Kalau kampung kita ini kagak dijagain, kagak aman. Nah, siapa yang mau jagain kalau sampai dipecat? Nah, itu dia. Siapa ya yang mau jadi penggantinya, Ceng ya? Oh iya, Ceng. Ngomong-ngomong, tumben lu siang-siang begini boleh keluar sama bini lu. Bini gua lagi gue suruh belanja ke pasar. Oh, pantasan lu boleh keluar, Ceng, Ceng. Ah, udah ngomong mulu, jalan tuh, catur. Ntar lu lapar lagi. Tuh, Ceng. Mau ke pasar, jalanan sepi amat ya. Mana lagi rawan kejahatan lagi. Ah, ayo telepon Bang Aceng aja ah. Duh, siapa sih ini lagi yang nelpon? Jinggo, tunggu dulu, bini gue nih kayak nelpon. Ya, lu mau kalah aja pakai banyak alasan, Ceng, Ceng. Sabar. Assalamualaikum. Halo? Ngapa, Romlah? Bang, abang lagi di mana? Temenin ayahnya ke pasar, ayah takutnya sendirian. Iya, pan lu tadi bilangnya mau berangkat sendiri. Iya bang, tapi ayah tiba-tiba takut. Udah buruan abang kemari deh. Udah sampai pertigaan Damai nih. Motor gua masih rusak. Udah jalan aja. Buruan aneh tunggu. Udah lu sendiri aja, kenapa sih? Iya, buruan nggak? Mau nganterin apa kagak? Mau nganterin apa mau tidur di luar nih ntar malam? Iya, Mama. Ini ke sana sekarang juga ya. Ya, tunggu aja, tunggu. Ye. Ya, tunggu. Oi, Jinggo. Gua jalan dulu ya. Mau cabut, mau nganter bini gua dulu ke pasar ya. Ya, ini gimana urusannya nih catur, Ceng? Ya udah tuh lu main sendiri aja, makan tuh pion biar lu kena penyakit mah. Main sendiri. Kayak orang aja gua. Oh. Oh, oke Pak, oke Pak, oke Pak. Oh, kayak gitu Pak. Oh yaudah Pak, mulai sekarang saya akan tingkatkan Pak untuk keamanan kampung saya Pak. Oh ya, terima kasih Pak atas informasinya Pak. Baik, baik, baik. Ya, iya. Assalamualaikum. Juki, sini lo. Ya. Ambil lu baju lu. Udah nih. Dah. Capek banget. Bang begitu aja lu. Lu masih ketolong lu, masih gua maafin. Sekarang lu pakai seragam lu, lu keliling kampung dah. Siap. Gua dapat informasi jangan sampai ada penjahat masuk ke wilayah kita. Tenang. Lu perketat keamanan. Siap, Pak RT. Jangan sampai ada kejahatan yang ada di lingkungan kita dah. Siap. Lu amanin wilayah kita. Siap. Saya patroli nih. Awas besok begitu lagi sama gua lu ya. Siap, Pak RT. Bener emang. Saya patroli. Patroli. Siap. Ya, lu Langsung jaga keamanan kali. kampung. Assalamualaikum. Nah, demen nih, waalaikumsalam. Nah, ceria banget muka lu kayaknya. Ah, lu gimana sih ke pasar aja segala pakai minta dianterin. Ya elah bang, mas kan lagi rawan kejahatan. Abang tega istri cantik abang diculik orang. Ah, lu kan tadi Jambret bang, tas saya bang. Udah biarin. Lu sekarang lapor ke RT. Ya udah bang, abang kesana deh. Sini bang. Ya gue mau kejar ya. PRT, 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 tolongin aja PRT. Ya lu ngapa rumah? Tas saya kejamretan, mau laki aja lagi ngejar. Di mana? Di pertigaan Damai. Tuh kan gua bilang udah tenang udah. Juki! Ya apa teh? Tuh, gua kata juga apa? Kamu itu kagak beli, Roma kejamretan barusan di Damai. Wah, benar-benar nih, benar kata Pak RT. Kampung kita udah kagak aman. Buruan deh Pak RT deh. Iya, tenang dulu nih usah laki-laki, lu pulang aja. Lu ngejar dari sono, gua ngejar dari sebelah sono. Siap, lu pulang aja dulu dah. Yaudah, itu tunggu di rumah ya, Pak RT. Iya, Mama. Udah jam itu mulu kejar. Oh, jambret. Terus pas ini. Wah, kan bener-bener di kampung nih. Woi, woi jambret, jambret. Woi. Aduh, si kawan itu. Aduh. Brengsek tuh maling, mana tuh? Ayo lu, mau lari kemana lu? Ngajar lu, boleh juga lu. Gua akuin dah, lu jago lu. Ayo lu mending lu nyerah dah. Gua malu, gua sebagai hansip keamanan sini kalau kalah sama lu. Ayo, nyerah lu, sini, sini, kasihin aja itu tasnya. Wah, kena lu. Nih, gua pegangin aja Juki. Ini maling, malingnya nih, malingnya. Ayo buruan pukul Juki. Ada, gimana sih lu Juki? Ceng, maaf Ceng. Maaf, maaf, maaf. Nih lu gimana lu pukul lagi nih, cepetan. Ayo buruan Juki, buruan. Ada. Gimana sih? Mata gua lu pukul lagi. Lu kan pegang pentungan, buruan, buruan. Ajar Iya, pakai Ceng. pentungan. Buruan Juki, buruan nih. Keburu lepas ini buruan. Aduh. Sialan lu Juki. Tadi mata gua, sekarang kepala gua. Emang lu kesel sama gua, gua cekik juga lu. Hah? Lu emang gak cari gara-gara mulu lu. Hah? Emang lu cari gara-gara mulu lu. Hah? Lu ngapa jadi pada berantem sih lu? Lu ngapa pada berantem jadi sih? Gua nih kejobonya sama dia Pak RT. Gua nggak sengaja. Lu lagi Juki muka orang udah kayak udah bolong begitu lu bikin. Gua nggak sengaja. Ya orang jambret gue yang dihajar. Oh, gua biar sini dah, biar lah. Ah, lu. Jadi lu. Lu. Oh, lu jadi lu jambret dah. Hajar teh. Hajar. Hajar. Kurang ajar juga lu. Lu lawan ya kali ini. Kurang ajar lu. Kurang ajar juga lu. Buset, kagak bisa ngenain gua lu. Gua. Wah, wah, yang. Wah, hebat juga ya teh ada mainannya. Awas lu sini lagi kamu lu. Oh, lihat. Tuh, begitu maksud gua. Kalau ada apa-apa sikap kita. Iya nih teh kagak bener nih. Muka lu pada biru begitu lu pada begitu Ki. Kagak sengaja. Bapuk dia mah. Malingnya jago. Kare doang bisanya. Bang, bang, ya Allah abang ayo cari-cari sama Pak RT. Maksud aye, abang tuh udah nggak usah kejar-kejar lagi tuh maling. Emang apa? Biarin aja tuh maling, tuh tas kagak ada isinya. Ah, buset. Coba gue Ini. periksa. Ayo deh cek dompet ayah ada di tas satunya. Bikin gara-gara aja lu. Apaan sih lu Romlah? Ini mata abang udah kayak sendal bolong begitu bang. Nah ini, gara-gara lu juga sih.